Оп. Ка. Оп. Не трогай препараты, не был пандором. Чур-чур-чур. Опа. Метромен барамыз. Балдардың жүрегі айнит машинадан. Билет аламыз қазір. Сонымен. Бүгін айтпақшы, балдардың туған күні қыдыруға шықты. Екі жасқа толды, екі күшік. Жігіт болды, қыз болды, иә? Айгүркен. Балам. Бұлар бірінші рет мініп тұр. Метроға бірінші рет кіріп тұр. Мен балдарым. Мен кірмегеніме 5-6 жыл болды. Келді. Бізге келген жоқ әлі. Неге аузам қиып отыр? Ай. Шүкірім. Шүкір, шүкір, шүкір. Кән? Адам көрсе тоқта қаладылар. Жүгір қызым. Ай. Ай, қобылан жүр. Жүр далаға. Жүр балам. Папа. Эскалатор ма? На абайлап. Ой, осыдан қорқам мен бар ғой, тіп-тіке. Біреу мен ұстайын. Мына келдік. Бэби полис деген. Сенім, бүсенім. Айгөркем, көлігің кейгізі самап қоғынаған. Я, айгөркем, қалғыт кеймен. Қоблан, аяқтарында нәсіпе қалың бар ғой. Екеуінде, ана начосы бар отыр. Чотам жүр атқа отырсақ. Бұмда отырын. Бұм-бұм-бұм-бұм. Аяғы салғырып. Натала қырды. Жүр отыр жүреміз. Отыр, отыр. Отсай айдайым ғой мен. Өтсе? Отыр, отыр. Шапкеге еке шашым бәрі. Кел отырамыз. Отыр. Ән отыр, отыр. Мына жер более-менее жақсы екен. Үш жарым мың теңге бір балаға, именинниктерге 50% скидка. Бұларда қазір акция жүріп жатыр екен. 1+1 деген. Үш жарым мың төлесең, екі бала кіреді да. Бір балаға төлесеңді кірші, екі балаң болса. Мұны мен красавчигім. Қан красавчик? Мен кішіктерім. Мен шығам дейді. Кіреміз бізде балапан, ішіне кірем мен де қаз. Ана, негеші? Анаға сырған ату керек. Жүр сырған ата. Короче, Айгөркем жатып келсей. Айгөркем. Ал мені қорқат анаған түсір жүреді. Ана қыз пысық екен біздің Айгөркемден. Ана, мен сарым кел. Мына жерге келді, осырып қойды да бүйтеді. Фу, деп кетіп бара тұрғандаршы. Мұны менің кісігім сапсары, жігіт болған. Үстіне футболка кигізе салу керек, ана сумкамызды. Давай. Ой, Аня, ой, жаным. Ой, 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 абайласа күшігім. Папаң ана шапса. Жүр кет папаға. Папасын іздеп жүр. Үстіне ауыстырып алдым футболкасын. Но хлопок та, но чуть-чуть сослат. Терле дема деватыр. Жүр, жүр, жүр.
Жүр кел маған, балам. Жүрім айт ішінде. Я, аяғын бит жүрсей. Айгой, қоблан, бит жүрсей. Бітіп жүр. Бітіп жүр. Бітіп жүр. Қоблан. Қоблан. Оған қара. Істеуатсы сен ішінді ақылан. Жапына. Жап. Болмайды я. Ай, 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 ай. Ана, көтерпеш бі? Осы стульчике бола келіп қой, үш жүргеші. Төбеде жақсанды не бар? Кевси, соңын жоқ. Кевси е, төбедеге? Кевси ма? На, на, стульчиктерге бола келіп. На, екеу тұншылық пен отырғызады да бізді. Ана, бұрсына орнына келіп қой. Өзіңнің дизиімен болмайды дейді да. Басында қатырма дедім. Өздерінде дизи жоқ. Сөйтіп алып ішіп отырмын. Жан, привет, дизи. Өш жерде футболкыңды ауыстырасай. Мыналар қай ауылдан келді деп ойласын. Еше қолтығыңды ескенде фу деп қойсай. Короче, маған суп заказать, на суп еще невозможно, соленый. Пиццасы более-менее. Аналарды фридын, анам. Білмейм, кухняда тұзға маған шырп дай білет. Соленый, страшно. Бәрін тазалап берін, сұртын, тұзды. Пиццасы қандай жа? Так себе, да? 2000 бір білетінге ла, так. На супты ауылдағы кеспе көже жақсында дәнші. Короче, осы құдай кесірінен сақтасын, бірақ осы пе үсте береді Алматыда бар ғой. Ну как? Сорпа. Ұнады? Мне понравилось. Да? Қызым, жесей. Е, шайнам-шайнам тастап отырмын ғой. Кірін жөндеп алған басырады.